GBKP Runggun Loci man kerina perpulungenta. Si peduaken, minggu si reh kita kebaktian berbahasa Indonesia, e maka man kerina perpulungen gelah nikapken kidung jemaatta. Seh i jenda momo i bas wari si sendah. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Si maba kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Iundang perpulungen radu kita tedis, sipuji Tuhan ipandu pemusik ras song leaderta. Sibenaken ibadah minggunta, i bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. 1 Tesalonika 2 ayat 11. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenna alu rende i bas kitab ende-endenta nari ipandu song leader ras organis. Turang ras senina, alu perkuah atena, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah atena e i tengah-tengah geluhta? Paksa teneng. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempasndu, subuk i bas pengerana ras perbahanen. Pengerana si arusna pegegehi pusuh, megati erban kalak ngelabuh. Perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole nggejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari dage radu ras ka kita rende ipandu organis ras song leader. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana, tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu, guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu, ras jadi Dibata sinursurndu." Mari ka sipuji Tuhan rende kita, ibabai organis ras song leader. Senina dingen turang, seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, e me si ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3. Iogeken kami secara tunggal. 1 Yohanes 3 ayat 1 seh 3. Anak-anak Dibata. Nehen uga kelengna ate Bapa man banta, bage belinna kekelengenNa man banta, seh maka kita igelari anak-anak Dibata. Janah labo gelar saja, tapi tuhu-tuhu me kita anak-anak Dibata. Enda me sebabna maka doni si jahat enda la nandai kita, sebab doni la nandai Dibata. O kam si kukelengi, kita enda genduari anak-anak Dibata, tapi kuga kita pagi lenga ipetangkas man banta. Tapi sieteh maka kenca pagi reh Kristus, bali me kita ras Ia, sabap siidah me Ia bagi si tuhu-tuhuna. Kalak si bagenda pengarapenna nandangi Kristus, ijagana bana gelah tetap bersih i bas dosa-dosa nari, bali ras Kristus pe bersih i bas dosa nari. Si barenda pengogenta, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Genduari isehken puji-pujin arah Permata Runggunta nari. Kau tahu hatiku, Tuhan. Kau tahu rinduku, Tuhan. Kau tahu harapku, Kau tahu mimpiku. Di tangan-Mu, Tuhan. Dalam segenap jalanku, dalam setiap langkahku, hanya Kau, Tuhan, yang kuandalkan menghadapi semua. Yesus, Kau anugerah terindah dalam hidupku. Kau sungguh berarti di setiap jalanku. Anugerah-Mu selalu mempesonaku. Yesus, Kau terbaik. Yesus, Kau termanis di dalam hidupku. Kau tahu hatiku, Tuhan. Kau tahu rinduku, Tuhan. Kau tahu harapku, Kau tahu mimpiku. Di tangan-Mu, Tuhan. Dalam segenap jalanku, dalam setiap langkahku, hanya Kau, Tuhan, yang kuandalkan menghadapi semua. Yesus, Kau anugerah terindah dalam hidupku. Kau sungguh berarti di setiap jalanku. Anugerah-Mu selalu mempesonaku. Yesus, Kau terbaik. Yesus, Kau termanis di dalam hidupku. Yesus, Kau anugerah terindah dalam hidupku. Kau sungguh berarti di setiap jalanku. Anugerah-Mu selalu mempesonaku. Yesus, Kau terbaik. Yesus, Kau termanis di dalam hidupku. Yesus, Kau terbaik. Yesus, Kau termanis di dalam hidupku. Marilah ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, isehken kami melala bujur ku bas adepenNdu Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap isehken Kam nandangi kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas wari MingguNdu si badia enda Bapa, tetap kami ermeriah ukur i bas kinirsadan kami lako ersembah dingen muji-muji gelarNdu si badia. Aminna gia kami tetap i bas rumah kami denga sekalak-sekalak lako ersembah man Tuhan, tapi igejapken kami tuhu-tuhu lias ras keleng ate Tuhan tetap hadir ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas kekelengenNdu e. I bas paksa enda ate kami nengkehken sada bagin idur kataNdu pe. Tole pe Tuhan mindo kami, ngerana Kam ku tengah-tengah kegeluhen kami sekalak-sekalak, gelah kataNdu e tuhu-tuhu banci jadi gelemen man kami i bas kami tetap ndalani kegeluhen kami. KemahenNdu pe si ipakeNdu guna nehken kataNdu, Tuhan gelah si ngajarisa. Bujur Tuhan, aloken Kam dage pertoton kami enda i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah ibuat i bas 2 Samuel pasal 9 menaken ayat 1 seh ayat 13. Kata Dibata enda mari siogeken secara responsoria. Kami kari ngogekenca i bas ayat si ganjil, kam perpulungen Tuhan ngogekenca i bas ayat si genap. Si benaken Daud ras Mepiboset. I bas sada wari nungkun Daud, "Lit denga nge tading keluarga Saul? Adi lit, kucidahken ateku, keleng ateku erkiteken Jonatan." "Lit sekalak pelayan keluarga Saul, gelarna Siba, janah idilo ia ndahi Daud." "Kam Siba?" nina raja nungkunsa. "Aku, tuanku," nina njabapsa. Isungkun raja ia nina, "Lit denga kang keluarga Saul tading? Adi lit, ateku ncidahken kesetianku ras keleng ateku, bagi si kupadanken man Dibata." Nina Siba njabapsa, "Lit sekalak nari, e me anak Jonatan si dilaki, cempang ia." "I ja ia?" nina raja nungkun. "I rumah Mahir anak Amiel i Lodebar," nina Siba. E maka isuruh raja Daud gelah ia reh. Kenca Mepiboset anak Jonatan kempu Saul enggo seh, erjimpuh ia i lebe-lebe Daud alu mehamat. Ipekulanken Daud ia, "Mepiboset," ngaloi ia nina, "Kai tuanku?" "Ola mbiar," nina Daud. Kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan. Kuulihken man bandu kerina taneh sikerajangen ninindu Saul, janah kam banci tetap man i istana." Erjimpuh ka Mepiboset janah nina, "La kap aku ulin asa biang mate, Tuan. Engkai maka bage kal ulina kam man bangku?" Kenca bage, idilo raja suruh-suruhen Saul, Siba gelarna. Jenari nina, "Kubereken man Mepiboset, kempu tuanndu, gelah kerina sikerajangen Saul ras keluargana." Kam, anak-anakndu ras suruh-suruhenndu arus nuani taneh e guna keluarga tuanndu Saul, janah pepulung ulihna man nakan keluarga tuanndu e. Tapi Mepiboset tetap kami ras man. Lit 15 kalak anak Siba dilaki, janah suruh-suruhenna lit 20 kalak. Nina Siba njabapsa, "Kerina perentahndu tetap kudalanken, Raja." Dage ras raja me si Mepiboset man, bali ras sekalak anak raja. Lit sekalak anak Mepiboset dilaki nguda denga, gelarna Miha. Kerina anggota keluarga Siba jadi suruh-suruhen Mepiboset. Dage, Mepiboset si nahena duana cempang, ringan i Jerusalem, tetap man i istana raja. Terjeng i jenda me pengogen kata Dibata enda man banta kerina. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Senina-senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema i bas kebaktin mingguta i bas paksa enda, nina Bapa si setia ras erkeleng ate. Kata setia, adina sipepayo i bas Kamus Bahasa Indonesia, nina berpegang teguh pada janji dan pendirian, patuh, taat, la mubah, aminna gia kai si terjadi. Uga gia beratna tugas si arus sidalanina tetap idahikenna dahin e. Sementara pengertin keleng ate e me si imiliki setiap manusia. Perasaan enda muncul dikune manusia e lit i bas ia rasa memiliki ras menyayangi. Keleng ate banci ka pe ikaitken ras hubungen manusia ras si deban. Labo hanya antara manusia ras manusia, tapi pe banci ka nge antara manusia ras Tuhan. Jadi, alu litna keleng ate, erbahanca manusia lit tujunna nggeluh si iperjuangkenna. E me alu mereken si terbaik ras keriahen ukur man kalak si deban. Jadi, keleng ate la bali ras ngena ate. Keleng ate sipatna lit kepedulian nandangi kalak si deban tanpa ngarapken imbalen terhadap kai si ilakokenna. Jadi, kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, la banci lang kita arus mengayak nandangi keleng ate. Keleng ate si nimaksudken je, e me keleng ate Tuhanta Yesus Kristus. Jadi, labo bagi kuan-kuan kalak Karo si ngatakenca nina bagi si engkelengi lembu penenggala, ibesuri man jenari itenggalaken. Ntah pe bagi keleng-keleng si jambe, i juma nari iawah-awah, seh i rumah itaka. Labo keleng ate si bage. Ntah pe labo keleng ate storge si engkelengi khusus keluargana ngenca. Ntah pe labo keleng ate filia si ikelengina temanna nge ngenca. Ntah pe keleng ate eros si megati ikataken cinta muda-mudi. Tapi keleng ate si maksudken bagi kata kami ndai, e me keleng ate Tuhan si megati siistilahken man banta kasih agape. Jadi, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas minggu enda e me jadi persinget man banta, kuga kin situhuna sikap si setia ras dem alu keleng ate. Jadi si pepayo ndai i bas nats khotbahta enda, enda me kerna padan ras keleng ate Daud nandangi kesusuren Raja Saul ndube, e me si Jonatan. Jadi, i jenda ituriken maka Raja Daud ia nehi padan ras keleng ate si enggo irakutna ras Jonatan ndube. Bagi sieteh kita senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, maka Daud megati nge si idah kuga ia iayak-ayak Raja Saul ndube. Ertina maka segat kel ate Raja Saul asum Saul ia jadi pemimpin i tengah-tengah bangsa Israel denga. Tapi aminna gia bage perlakuan Saul nandangi Daud, tapi situhuna Daud enda labo ia pernah dendam nandangi Saul e. Jadi, i jenda ndai kita ngerana kerna kai si ilakoken Raja Daud nandangi kesusuren Raja Saul. I ja Raja Saul enggo mate ia erkite-kiteken ndalani sada peperangen, makana i bas ia erperang ngelawan bangsa Pilistin, maka ia gugur i bas peperangen e, rikut ras anak-anakna. Anakna bagi sieteh kita e me termasuk si Jonatan, ya. Jonatan e me termasuk anak si Saul enda. Jadi enda nde sidah i bas pengogenta enda, maka Daud ncidahken perkuah atena nandangi sinursur Saul ndai, e me anak Jonatan si tergelar Mepiboset. Jadi Mepiboset enda ertina malu, malu ertina. Engkai makana malu? Enda dandu, berkaiten nge enda ras kuga pengalaman hidupna, ya. Bagi erti gelarna enda, Mepiboset enda ia ikenal sebagai pribadi yang memiliki perasaan rendah diri, ya. Rendah dirina enda berlebihen ka kal. Berlebihen. Mepiboset enda, ia anak tunggal, anak tunggal si Jonatan. Jadi, ia me bagi kata tandai kempu Saul, ya. Kempu Saul, raja Israel si pemena. E maka sebagai putra mahkota, kempu Raja Saul, ya, banci ipastiken maka Mepiboset enda enggo ipersiapken untuk menjadi raja bage ia. Sabap ia kap putra mahkota, bage ia. Jadi, i bas kondisi si e, banci sibayangken maka masa kecil Mepiboset enda, ia ihabiskenna i bas lingkungen istana, dem alu kemewahen, kemegahen, kemakmuran, ras mungkin banci jadi memiliki masa depan yang cerah. Tapi, senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ternyata la bagi si ialami Mepiboset e jadi. Engkai makana bage? Sebab ituriken pe ndai, maka arah serangkaian peristiwa ras keadaan si erbahanca ia jadi pribadi si rendah diri. Sada peristiwa si enggo ncedai masa depanna. Segala kemegahen, kemulian si banci inikmatina sebagai keluarga istana paksa si e dalam waktu sekejap lenyap. Ini bage. Jadi, Mepiboset enggo kebenen si ikelengina bapana Jonatan, nini bulangna Raja Saul, senina-senina bapana si deban. Jadi, bagi kata kami ndai, kalak enda gugur i bas medan peperangen asum ngelawan bangsa Pilistin i padang bukit Gilboa. Jadi, enda kari banci sioge i bas 1 Samuel 31 ayat 2 ras ayat 6. I jenda ikatakenna, "Tapi itunduk kalak Pilisti, jenari ibunuh kalak ndai telu kalak anak Saul, Jonatan, Aminadab, ras Melkisua." Jenari katakenna, "Bage me dalanna Saul, anakna si telu kalak ras anak perana ndai mate. Kerina kalak si ras Saul mate i bas wari e." Jadi asum megi berita kematen rombongen Saul e, asum ibegina berita e seh ku istana, ia banci sipastiken maka kekacauan ras kepaniken nandangi kerina kalak si lit i bas istana e. Me bage. Itambah ka dahndu lit ka istilah i bas masa si e, dahndu adina i bas istilah kalak enda ikatakenna nina genoside. Genoside enda pemberantasan sampai ke akar-akarnya. Ya, maka ibunuh kerina keturunen bagi raja enda ndai, dilik keturunenna ibunuh kerina, tapi ibunuh ia sada suku kerinana. Tujunna enda gelahna lanai lit kesempaten man musuh guna balas dendam, ntah pe lanai lit kesempaten man musuh e guna memberontak i bas sada-sada paksa pagin. E maka istilah genoside enda berlaku paksa si e. Ya, jadi em nambahi kebiaren nandangi keluarga kesusuren Saul e bage ia. Jadi senina ras turang si dikelengi Tuhanta Yesus Kristus, asum berita kematen Saul ras Jonatan ibegi Siba, ya, em paksa si e ia selaku pengasuh Mepiboset, me bage. E maka i bas situasi si e ka nge Siba alu cepat maba Mepiboset kiam, iawahna Mepiboset enda. Ia berpikir maka Mepiboset, bagi kata ndai, ia merupakan putra mahkota sebagai pewaris tahta Saul, e maka perlu ka nge enda iamanken bage kira-kira, gelahna ola ilenyapken. Sebab istilah genoside ndai enda mbiar ia isehken nandangi Mepiboset enda. E maka asum Siba ngawah si Mepiboset enda, kiam ia alu cepat, ndabuh ibahanna Mepiboset enda, seh makana mengalami cacat, nahena cempang duana kidekah geluhna. Jadi, hal enda terjadi paksa si e asum Mepiboset umurna 5 tahun. Jadi enda banci sioge i bas 2 Samuel 4 ayat 4. Jadi, akibat si e nge makana Mepiboset lanai banci menikmati masa danak-danakna, lanai banci menikmati masa remajana bagi kai si alami anak-anak normal si deban. Jadi Mepiboset ia tumbuh sebagai orang yang cacat dan terluka batinnya. Apalagi kandu ia harus ka ndarat i bas istana, i bas situasi sebagai seorang pelarian, me bage. Jadi mungkin latar belakang si e nge erbahanca makana ia enggo jadi permela, jadi malu dina dadandu. Malu. Bage me kira-kira ndai istilahken kerna pengertin gelar Mepiboset enda ndai me bage. Latar belakang si e erbahanca. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bagi sieteh kita ndai ituriken makana hubungen Daud ras Saul memang dari awalna labo akur. Enda labo i bas Daud nari rehna, tapi i bas Saul nari nge situhuna masalah e. Kecemburuan megati turah i bas diri Saul. E maka megati nge ersura-sura ia lako munuh Daud e, me bage ia. Tapi Kenca Daud merentah jadi raja Israel nggantiken Saul, paksa si e umur Daud ia sekitar 47 tahun, janah Mepiboset ia berumur 22 tahun setengah. Bage me kira-kira. Jadi, jem ituriken maka i bas kepemimpinen Raja Daud e, iingetna kai perpadanenna ndube ras Jonatan. Ingetna. E maka ndai sioge ndai i bas ayat 1 nina, "Lit denga nge tading keluarga Saul, adi lit kucidahken ateku, keleng ateku erkiteken Jonatan. Kucidahken ateku, keleng ateku erkiteken Jonatan." Ya. Adina sioge i bas 1 Samuel 20, ya. I jenda lit memang piga-piga kerna perpadanen si ituriken Jonatan ras Daud. Adi i bas ayat 16 seh 17 nina, "Ngarap aku makana perpadanen si enggo ibahan pekepar tetap nteguh. Adi perpadanen enda ilanggar, Tuhan pagi ngukum kam." Sekali nari, enda ipindoken Daud, erpadan ia engkelengi ia, sebab Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Jadi, bage me perpadanen e. Jonatan e keleng kel atena Daud bagi dirina jine. E maka i bas perpadanen e me Daud i jenda ncidahken keleng atena nandangi kesusuren Saul. Ya, e maka labo berlaku ibahan Daud istilah genosida enda ndai. Me bage ia. Tetap nge icidahkenna keleng atena, enda me ndai sioge ndai alu ras-ras. Kuga kerna perbahanen Daud. Makana kerina erta-erta sikerajangen Saul ndube ibereken man Mepiboset. Janah keduduken Mepiboset enda pe dahndu labo ipediatna i bas darat tengah. Justru ia ras raja man, tading ia i bas istana. Jadi, bagem si idah ndai kerna perbahanen Daud nandangi kesusuren Saul e. Tetap ukur Mepiboset enda ibahan Daud. E maka dahndu i bas tangtangna jumpa ndai me ikatakenna, "Ola mbiar, ola mbiar. Kukelengi ateku kam erkiteken bapandu Jonatan." Jadi, erkiteken Jonatan. Saja, dan labo erkiteken Saul situhuna, me bage. Tapi erkiteken Jonatan nge maka enda ilakoken Raja Daud enda. Tole pe ndai sidah makana kenca enggo ibereken kerina sekerajangen erta-erta man Mepiboset enda, Daud ka pe mereken kepercayan kempak Siba ras kerina suruh-suruhenna guna melayani Mepiboset enda, rikut ras engkelola kerina tanah Mepiboset enda. Jadi, enda me senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, maka Raja Daud ia la ingkar terhadap perpadanen si enggo irakutna ndube ras Jonatan. Nah, situhuna dahndu secara politik, adi secara politik banci ikataken tindaken si ilakoken Raja Daud enda banci mengancam kedudukenna sebagai raja. Me bage. Sangkai iasuhina musuh, me bage kira-kira. Adina Raja Saul paksa si e berusaha ngelalap munuh ia. Berdampingen kepeken ia ras kesusuren Saul e. Tapi labo e jadi kebiaren nandangi Daud enda ndai erkiteken perentah Tuhan kin e, sebab i adepen Tuhan paksa si e ia erpadan. Janah i bas ia ndalanken kepemimpinenna pe, kata Tuhan tetap ibahanna, ipakena i bas kepemimpinenna e. Jadi, kerina si ialoken Daud pe i bas kepemimpinenna selaku raja i tengah-tengah bangsa Israel, Enda igejapkenna erkite-kiteken anugerah Tuhan, bage ia, pemere Tuhan nge. Makana banci idatkenna tahta si bage belinna, bage. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sitik pe labo lit ilat ukur Daud nandangi kesusuren Raja Saul e. Keleng atena. Keleng ate si isehkenna e, em keleng ate bagi si kataken kami ndai, keleng ate Tuhan, kasih agape. Dia tidak menuntut balasan apapun. Sekalak penulis si tergelar Alfred Plummer, ya, pernah ituliskenna bagenda nina, "Membalas kebaikan dengan kejahatan itu merupakan sikap iblis. Membalas kebaikan dengan kebaikan itu adalah hal yang manusiawi. Tetapi membalas kejahatan dengan kasih merupakan sebuah sikap moral yang sempurna seperti sifat ilahi." Jadi dandu luar biasa adina nggit kita membalas kejahatan kalak man banta alu kebaiken. E maka labo pernah dandu kita selaku kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Yesus, labo pernah kita isuruh guna membalas perbahanen kalak si ilat man banta. Justru megati kataken man banta, totoken ia, doakan dia, supaya dia sadar akan perbuatannya itu, bahwa perbuatannya itu salah. Bage me megati isingetken man banta. Senina ras turang si kelengi Tuhan, kita sendiri pe kapndu selaku kalak si dem alu dosa, meluat alu dosa. E pe nggit Tuhan ngalemi kita, ikelengina kita, alemina dosa-dosanta. E nandu kuga belinna keleng ate si isehken Tuhan e. Bage ka me situhuna kita selaku anak-anak Tuhan pe. Makana kita engkelengi kalak si deban, sebab Tuhan e pe enggo leben engkelengi kita. Enda banci sioge i bas 1 Johanes 4 ayat 19. Jadi arah kata Dibata enda, enda me ngingetken man banta kuga pentingna kita setia i bas perpadanen si enggo ibelasken kita. Termasuk kita pe selaku Mamre, bapa i tengah-tengah jabu. Lit perpadanenta ras Morianta, nande i tengah-tengah jabu, asum kita ipasu-pasu ndube, mi bage. Kai perpadanenta e? Aku si anu, muat kam sibelasken gelar pasangenta. Janah aku erpadan ngaloken kam subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sakit ntah pe sehat, subuk i bas paksa ceda ate bage pe meriah ukur ninta. Janah erpadan kita tetap njagai kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Bage me perpadanen e sibelasken. Jadi enda pe harus tetap siinget perpadanen e. Ola hanya terjeng nibelas, buktiken, cidahken. Em tanda kesetiaenta nandangi temanta, mi bage. Memang dahndu labo banci sembelahen enda ndai, mi bage. Labo hanya terjeng bapa ngenca. Termasuk pe nande, Moria pe. Ia pe arus ka nge situhuna ingetna perpadanen e. Sebab perpadanen si belasken kita e, e me i bas adepen Tuhan. Mi bage ia. Jadi hal enda, kerna perpadanen enda ndai, banci kita erlajar arah kai si ilakoken Daud. Daud, ia setia nandangi perpadanenna kempak Jonatan, sebab enda isaksiken Dibata. Janah aminna gia Jonatan enggo mate, enda tuhu-tuhu idalankenna, idalankenna. I bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 3 si jadi pengogenta ndai. Enda ningetken man banta, erkiteken keleng ate Tuhan arah Yesus Kristus, kita igelari selaku anak-anak Tuhan. Guna ncidahken makana kita anak-anak Tuhan ras enggo ngiket perpadanen ras Tuhan, ya. Enda sicidahken arah litna peridin e me sebagai simbol perpadanenta. E maka kita harus mampu ncidahken kegeluhenta bagi kai si isuraken Tuhan, si cidahken keleng ate Tuhan nandangi kalak si deban. Senina ras turang si kelengi Tuhan, i bas minggu enda i ja igelari Minggu Mamre, ipersingeti kita gelah tetap, ya, i bas kerina jabu-jabuta selaku ngawan ni perpulungen, sicidahken kinitekenta man Tuhan, seh makana kerina seisi jabuta ndatken kesangapen ras kemalemen ate. I bas minggu enda si jadi arapen man banta, maka Mamre pe imampuken guna nggeluh setia ras dem alu keleng ate Tuhan. Nggeluh alu tetap erkemalangen man Tuhan, ras njaga perpadanen si enggo irakut kita. Jadi, selaku Moria, anak-anak pe, ia pe ipengasup guna mendukung Mamre, selaku bapa i tengah-tengah jabu, nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Banci ia maba ketenangen, maba perlindungen, njaga kehormaten keluarga, bage me kira-kira. Jadi, bagi kai ndai si singetken i bas temata, bapa si setia ras erkeleng ate nina i jenda, maka bapa harus tetap ncidahken kesetiaanna nandangi isi jabu, bage pe ras keleng ate nandangi kerina kalak si deban, terlebih ndai terutama kal i bas jabuna. Keleng ate e si isuanken, emkapken keleng ate ni Tuhan. Jadi, i bas pemabai bapa selaku Mamre si erkiniteken, Mamre si erdiate, Mamre si erpemere, kerina jabu-jabuta jadi jabu-jabu si ngena ate Tuhan. Paulus pe ndai i bas invokasiota, ia enggo ncidahken biak bapa man perpulungen i Tesalonika. Isingetkenna nina, "Ietehndu kai si bahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen bapa nandangi anak-anakna." Bage me sikap si mediate si ilakoken Paulus nandangi perpulungen Tuhan. E maka, selamat mperingeti hari ulang tahun man bandu Mamre, hari ulang tahun pe-25-ken. Tuhan si masu-masu kam kerina Mamre, salam sehat, mejuah-juah man banta kerina. Amin. Tuhan, i bas kataNdu si enggo mpersingeti kami, tetap kami mindo pe man baNdu, Kam si mereken pasu-pasuNdu tetap ku tengah-tengah kegeluhen kami. Ipengasup Kam kami, Bapa, i bas kami nehi padan kami sekalak-sekalak i tengah-tengah jabu-jabu kami. Gelah alu bage Tuhan malem ate kami, i bas kami nehken keleng ate Tuhan tetap i bas kerina dampar kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Dor si Nguda-uda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkula arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jenari sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si mpegegehi kita guna nehken persembahenta tersinget man banta nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah, sue ras perpadanenndu man Dibata. Iherta ngendesken persembahen, sipuji Tuhan alu ngendeken kitab ende-endenta ibabai organis ras song leaderta. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankendu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu em ulu gegeh kami, enggo kap maler metua si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, metatap ukur kami, kerana bagi lau maler, petenang ukur kami. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metua si ndemi geluh kami. Marilah ertoto kita kerna persembahenta jenari siumputi ka kari ku bas pertoton syafaat ras kita ertoto. Igejapken kami tuhu-tuhu Bapa, maka i bas kerina si lit i tengah-tengah kegeluhen kami, enda rehna idur Kam nari. Tuhan, tole pe mindo kami man baNdu, segelah ipasu-pasu Kam, Bapa, kerina pemereNdu si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah bage pe, Bapa, i bas sada bagin pemereNdu e si enggo ipersembahken kami ku bas adepenNdu. Pasu-pasu Kam, Tuhan, bahan maka arah persembahen kami enda pe tetap banci ipakeken i bas perdalinen gerejaNdu. Tambahi, Bapa, tetap pemereNdu e nandangi kerina usaha pendahin si ilakoken kami pe. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tole pe i bas paksa enda ertoto kami nandangi kerina kegeluhen ngawan ni perpulungen Tuhan i belang-belang GBKP enda. Tuhan tetap si mereken gegeh kengasupen dingen kesehaten, bage pe secara khusus nandangi perpulungen Tuhan si lit i tengah-tengah runggun GBKP Laucih enda pe. Enda pe Tuhan ka tetap si mereken pasu-pasuNdu, ibereken Kam kesehaten dingen kejuah-juahen nandangi kerina kegeluhen kami. Bage pe Bapa, pedauh Kam kerina i bas kami nari erbage-bage pinakit si mahanca kami kote, si mahanca kami la ngasup i bas ndalani kegeluhen kami. Terlebih pe Bapa, ipedauh Kam kami, gelahna kami banci terhindar i bas COVID-19 si sangana berkembang i sekelewet kami. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Bapa, tetap kami ertoto nandangi kerina kegeluhen jabu-jabu kami sekalak-sekalak, Tuhan. Kam dage tetap si numpak-numpaksa, Tuhan tetap si masu-masusa. Jenari Bapa, tambahi tole tetap kesehaten dingen kejuah-juahen nandangi kerina kegeluhen kami, terlebih nandangi kekelengen kami si lit i bas paksana sakit pe Tuhan, Kam si mpepalem ia i bas pinakitna nari. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kekelengen kami, si enggo ibereken Tuhan umur si ertambah pe kempaksa Bapa, Kam ka si masu-masu kegeluhenna, si mereken tetap keriahen ukur man bana. I bas pertambahen umurna pe Tuhan, reh malemna atena, reh tetapna ia ngendesken kegeluhenna man Tuhan saja ngenca. Jenari Bapa, tetap ertoto kami nandangi pemerintah bangsa ras negara kami, si tetap berusaha i bas mengatasi penyebaran COVID-19 enda pe. Pasu-pasu ia, pengasup ia Bapa, i bas ndahiken kerina dahin-dahin si enggo iaturken ku tengah-tengah sekelewetna. Jenari pe tetap Tuhan si mereken kepentaren, gegeh kengasupen nandangi para tim medis, bage pe peneliti si tetap guna ngelakoken uji klinis i bas vaksin COVID-19 enda. Bagem Tuhan, i bas kerina perdalinen kegeluhen kami, Kam Tuhan tetap si masu-masusa, terlebih i bas mentasi sisa wari kegeluhen kami i bas paksa enda pe Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu saja ngenca. Tuhan si ngkawali kami, si numpak-numpak kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, iendesken kami i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa, dingen jadi imam, guna mabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Erpadan kami Tuhan, ate kami ertanggung jawab jadi bapa ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami Tuhan, makeken diri kami guna maba kiniulinndu i doni enda. Kami pe erpadan Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre, gelah ngasup nehken si ngena ate Dibata. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas kitab ende-endenta nari ibabai organis ras song leaderta. Malem kal ateku tuhu jumpa ras Tuhanku. Enggo pelimbarui pusuhku, lanai aku labo. Kukataken bujur bandu, si ngkelini geluhku. Terpuji Kam bas geluhku, nginget perkuahndu. Kubegi katandu, Tuhan, nerangi perdalan. Kesandu e si pepanken bas pusuhku ringan. Ateku min kupakeken i bas kegeluhen, je aku dat kebiahen, dauh kebiaren. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami iba Kam ku bas percuban, tapi olailah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia. Gelah kam setia ras ncikap perpadanenndu ras Dibata, guna mpegegehi kam ndalanken si e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali dingen kupegegehi kam, guna ncikep perpadanen e, ras bahanlah rikut si ngena ateku. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.